إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Taxi be ga ni ke yi, a xinu yogo na nda muro maxa, nanti wo na digamu, wo na digamu hurujan xibaaren di. Hurujan ŋa, i ga ɲaana moxo be ladan di, a ro diina ŋa da me soxi. O ga ke be tu. O ga ke be tu, o na ke ɲa konno, hari a ga na ɲa o ga ma su ko, bawo a ɲa juntan xibaare ɲa yi, Allah subhanahu wa ta'ala ga na duŋe. Yo, i to xadi, o na tarixin ko digame ke yi, o ga digame ke yi, o na darsu ŋutu, o na tarixin ko, ko Simbara Koyta, hafidahullah, ga France, a da ken tanbihin kinoya. Lenkini mani me? Xason tammundo. Lenkini xaso ke tammundo bane ɲe, hatam, silamin xaso. A tammundo bane. Kan xaso? Annabi ɲanxaye. Naam. Rabi'il awwal. A tammundo bane. Hijriya, i na ke ɲa xilli hijriya. Hijriya, a ya ni faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ga giri Madina, Makka na daga Madina, sinan be a sina, awa, 1439. A do sasnaxa. Yo, Rabi'il awwal, a tammundo bane ɲa ni lenki. I na ti annabi ɲanxaye tammundo bane. Naam. Miladiya ŋa décembre, ma décembre, a tammu ɲa ni lenki. Naam. Hurja, ma al-idda, ho wa ni Allah subhanahu wa ta'ala a ga da wajabindi yaxaren kamma yi. Yaxaren ga na a kiina ga na fati, a na taxu bito, xasu naxati, a do bito 10. Xasu naxati, a do bito 10. A na taxu, a nta yaxini, seren nta murunu xa. Naam, xabari, hurjan ga na ɲi joppene, xatawu fana be ga no ŋa ni yogonu, i ga na fati, i kiina ga na fati, xo ga ke dimari, ke waxati be sasa, laxantaran palle, i nta xusana al idda ŋutu lenki de, i ti ni ya fajiri ŋa na xiri, a na al idda ŋutu. Ken ni xatawu ɲi. Kiina ŋa fati ta yaxaren pagara al idda ŋa. Naam. Parce que a ga na wara ma fajiri ŋa su, a ga na kiinen fati laxancaran palle, ken bire kiyen ma xenu. O na ken kota kontina diya. A ga na wara ma fajiri ŋa, ken bire kiyen xenu turon ŋa, kiyen ŋa xenu tan, a hara ken kota wara. An xawanta, a na kiinen ŋa fati kota mbe, a na joppa kota ɲa. Naam. Fini be ni ga noxon ŋa, a ga na ɲi rono, hurujan ŋa, o na defondi, waxati moxon danŋani. Fana, i na dura ɲiramu ɲa kutu na yi. A na do yaxarin banu ɲiramun ta bana. Sahih wala la? Ken peti faren sunna ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Allah ma ken kono danŋa. A do yaxarun banun cumbana yiti rambenu ga maxa de. A na kuɲa rondini, a na ɲa ma ɲa fitnanta ɲiramu ya, a ma ɲa awa, ɲagar ronde do, du yambande do, du timiliŋonde yi. Rambenu ga maxa, bora gi kake a di, a gi kompe ke a di, aw kullondini. Sakka ga na ɲi noxu yi, a dumi haramini ɲagano ŋa ni, wandi go ga nta ɲini no ŋa ni. I ra me wa dangini hijabu ke di ba, hijabu xoore ke na wutu ke limen ŋa ma tanundi. Ŋa ra ke londi ta xalas. Duro ke ŋa wure. A ga na i konpen da na i lanxannan bagandi. A ga na i salondi, wandi go gantana na i lanxannan bagandi. A do yaxarin banu su bana. Naam, dura ɲirame na kutu hurjanten dangani, ken na gelli fay mukhalafun li sunna, ken na faren sunnan soke. O ku soninkaranne walla yogonu, a gaban gabe, o ga sede kebe, ken ni ya iran bulumma, a do ho xulle. Fo xulle ke, irame ke, fo xulle ŋa yi, fo bulumma ŋa yi. Ha? Duro ke ke xa, ken ni ho bulumma duro ɲe. Awa, tikka ke ho xullen do ho bulumma, a jaxasinte ɲi. An ga ra ke ŋari noxu su tan, i ra ke ɲa tagumanse ɲa, an ga ra ke ŋari tan, sere be ta, maxa tirindi. Manini? Ha? A kinan fati. La hawla wala quwwata illa billah. Na dura ɲirame xere xere, fo dumbe ɲani ba, fo binne ɲani ba, fo bulumma ɲani ba, fo xulle ɲani ba, na ɲini a ma ɲi demi hubenu rondini, a kina gana fati na kunduran xere xere dangani, kunni bid'a ɲani. Anta telle, ke wa gelli, awa, finu beni gara sunnan coxi, na dura ɲiramun kutu hurjanten dangani. Naam. A do toxu xullu. I na toxu xullu, teppu xullu ɲarundi. Teppu xullu, nati teppu xullu. Anta walla a ga teppu binne rondini. Xa yogo nane ran binne ndu romban kote arundi. A na hijabu ke xa xalle mbedi de. Doroke ke binne ɲani, irame ke binne ɲani, tikkanu kusu binne ɲani few. Lankana binne ngana kaw ke. Ha? Ken peti. I ga toxu xullu kubenu rona tandi. Toxu xullu faqi. Fo kurumbanun xane men. Ayi, kinen ga fatina ga ra toxunu benu toxa ma xayi. A ni rondi. Parce que kene, ke sunu killi finde ɲayi. A na yi toxu sirun ŋa ɲina maxa no ŋa ni xaynati, a na hurujan toxunu ŋutu. Xo Alla ga ra ko, a na yi xo fare ɲa ga ra ko, a na ɲina Alla ma ken ko fare ma ken ko. A ga na ken ko bono xadi, xalisi ɲanta baka ba. Ken ni xenperandange ɲayi. Alla ti, "ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين." O maxa xenperandange, Alla nta ken mulla ka abada. Naam, i ra moxo wa kutunde ken moxo an. Fillande ŋa ni kebe, a ga na ɲi rono hurjanga fo, lara bure be ga no ŋa ni ken ni, i ga yanqini ya. I ga yanqini. La hawla wala quwwata illa billah. I na yanqini ya, yaxaru ɲandagana, i ga me ɲina, i ga yanqini, yaxarin xaso, a ga bangabe. Kubenu ga demi rono hurjanga. Xa sere be ga ma demi rono hurjanga, anta ken ŋalli naxa, abada. Inta ken kumandini xadi, inta xili. Xa na ɲina duran coro yogo na deben noxondi, ma kundan noxondi, kuɲa siginten na hurjanten xibarenŋa. Inda rondini i na jilliti, i na sahari gumbe nda mben curo ken jiti, maga time. Ha? I na ken ɲoxan ke paten. La hawla wala quwwata illa billah. Yegonu jinte, yegonu fadere, yegonu awa itu ndambu tananu, i ni ro ji ke noxoni ni xoso, xoso, xoso a noxondi. Ken xa, i na derimanu ka bagandi ne ga ɲi nan campa sampa, jige hoyndi, hoyndi nan pate ke kun. Na sampa, sampa an pate ke. Na sampu, sampu da an pate ke. A fate ke. Sasa, kenne huwa ay mukhalifun li sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Faren sunnan su xa da ɲen ke. Faren sunna ma ken ko abada. Itada, iti kenniya, sado, xasu ku naxatiro bito ku tamme laga ɲemene, awa, mexe suga ronay, ma suno suga ɲay, suno suga ketay na ken bugay, yogono nati, xo xanuye suga sondomenni katta yigo tanay, sado a billaga mungunu di kinay. Ken xanuye na bugu nongani. Xa ken ko daga na timme tan, xanuye ke na ille katta xadi. A ga n xawa yaxini bey, gelli gelli, kine nga fati, ma kine nga ma fati. A kilu nga nanti gana kille ke daga yaxini sere. La hawla wala quwwata illa billah. Naam. Kene huwa ya kabante ɲa. I ti nda yanqini xadi, serenta walla, serenta yaxare ke walla. Amma de gana dabarni, wala, o gana yi, o gani kara birambe. Honu gani hurjan londini, i gana hurjan londini, saxon palle ani. A ɲana saxon palle ay. A, i na ti a su, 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 su ndaga saxo. A su n daga saxu fere, sere su nta sagi konpe laxe ŋuɲini. Hari an nan daga joxe ɲi mere an ta saxu. Yogonu busini konpe ɲa di. A ti hurjante ɲa lono lenki. Xo araba kare moxo, i ga ken xa dabarini moxo be ti. Xa susu araba lagare, yogono xason naxane ŋaraba, yogono xason ŋaraba hana. I ga ɲaana araba kare yunga dagana. Kumeno nda ke ɲaana ti sere summa xa bogu sellan. Ke day kumba na kotte hayini sella ke no ŋani. A na i kinan wa saqi konpon noxondi, i kuɲa sella ke, i ro ke yaxare wanu ŋani. Ta kinan fati hay keni, awa, a bagan a rondini huruja ɲa yi, i na daga sigi, i na yanqi, ken xa, i ti nda yanqi na duro ke, a na durun binne, hari bane suntay. Hari bele hetantay, hari hetalantay, hari bane suntay. A duro ke a na xowa ma ga da sara moxo, wal iyadu billah. Yaxarin xoro sahante. Ha? In kana Allah subhanahu wa ta'ala. Keni mushkila ɲa yi, hurjallo ndindenga hurjanga. O ga seedenu kubenu ya, o ga di mugu. Ha? Gelli lemenaxu ndo o ga ra kubeni mugu, o ga di tu, o ga di wari. O na ken ɲa konno. O ga na hotana ndo tu, o ra wa i konno ke, a ra ga na darsunu tana may. Ken xa i na yanqini xo lemenan buccinda. I na taxundi, i na girindi. Ha? I na illan kuppa. A ken ŋa laweni maxata. Ha? La hawla wala quwwata illa billah. Naam. Sikande ŋa ni kebe, i ti yaxare ke, an ta du hayini duŋarendi, hurjante. An ta du hayini duŋaren noxondi. Limada? Ta ga na du hayi duŋarendi, awa, kuyu buru ɲa linay, an ta xenxene, awa, ko saka wuron kendi, saka wurondi. Amma da hari wurondi, hari sere be ga hurjante gay few, kanta bogo i ga tini na du hayi duŋarendi wurondi a ma ɲa. Iyo. La hawla wala quwwata illa billah. I ga tini tanta lihindini wurondi, tanta sappen, toxo, manini. Anta an kambo ɲaxini wurondi, anta sappen ga gana wuro, anta xatin ŋullini wuro, ko kummeni, a do miselli. Subhanallah. O warni diga mugu kamma, Allah ga na kota koyo. Naam. Ken ɲa ni, tanti du hayini duŋaren noxondi. A kina ga ɲi birene, a ga ɲi du hayini duŋaren di, a duŋaren ga ma xay. Hara gara ga na roxo, a ra wa i du hayini duŋaren noxondi. A ra wa i du hayini duŋaren noxondi. I kunti, lara burun dunkonu, ti yaxare ŋa na hurjanga, ti du hayini duŋaren di. Parce que i kunna munda, an ŋari ɲaŋo, an danka, a ɲa dankante ɲe. Parce que a ga ni du hayi noxo be ga na bono, a yimme gede, a da ma ɲaana. A da siro ni ba, i kuma lay ke ɲa, ke ɲa na ga tini, i ga tina maxa du hayi duŋaren noxondi, na kanundi. Parce que a ga na wure to sa, a wa dabarini. A wa haytini ya, i da gare ɲa ko, i ke na hayne. Xa i na kanuni ya, i nta konno do hube gande. Xa yogo nan tilli taxu halle, i ga konno me da ga konno nan ta ga ni du hayi duŋaren di. A hayrini du gemundi, a gi du haram parundini. Ke ɲa wuro a da ɲa kiya ba, i nta duŋe na ni du hayi duŋaren di. Ke xa ra faren sunnan soxe sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Faren sunna na du hayi duŋaren di, a dagante ɲaana. Faren ɲi he du hayini duŋaren di, a na ti, اللهم أحسن خلقي كما أحسنت خلقي. Allah n jikkun cirondi xo an ga di n tage n cirondi moxo be. An do fam. Yaxaren do yigon subhana ken. Naxatandi be, soxinden, awa, i ga ra sunnan coxi no ŋa ni lada bure ga ni ken ni ya, nanti yaxare ken ta bakka wuron noxondi, hurjante, tanta bakka wurondi. A ga daga na haju dabari. Hari ke ga na joxon daga ɲi, i tanta bakka. Parce que hurjanto yogo no, amma da ŋa na ri i dingira ŋa, i dingira mexente ŋa ni, i dingira timinte ŋa ni, timu bure ŋa ɲi no, limada? Parce que wuron noxondi, i tanta bakka sellanŋa. Anta bakka sellanŋa. A ɲa joxiya di ba, a ɲa hoya ba, jabare ni ba, mulle ni ba, a ke ɲi ni kompe ke a noxondi. Ha? Ken ni na seren toro, a na toɲa. Kunnun peti. A do yaxarun kuttun subane. Naam, sasa, i ga tanta bakka, ken xa na xusara loho yogo tintondi kompendi, a ga na i daga na tanji, an ta xa tella tanjini ken ɲa noxondi, kompe ke noxondi. Kompe noxondi. Faren do kaba ken ŋa, hadisen di. Faren do kaba ken ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. O maxa tanji o kompon noxo, parce que seytanun dingira ɲa ni, mexen dingira ŋa. Sahih wala la? Ken mushkila ɲi. Yo, xa fare ɲi me ɲa dabarde. A, nan tanji lohondi na ro bare ŋure, a do kunta bana ken noxoyi. Sahi wala la? Ma hoga ken ta ɲi mi minni me, faren xalle. Sallallahu alayhi wa sallam. Yaxa, o ku xalle ŋa haramun te ɲani, o nan tanji kompen noxondi. Saka do ke batara moxo bate ŋa ti hurjante ɲani, an ta bakka. Naam, i ti a ga na bogu, a ga kanu su, ken kanne ga na jangiro be kiɲayi, an ta xa hasono abada. An ta xa hasono. Yo ke ma ɲa shirku ŋa ke ta ba. Ke fa ga ɲa filla kapiɲe. Ke ɲa filla kapiɲe. Nanti a ga na bogu, a ga na kanu yimman karan da daga. Ke yimman karan ta xa walla xada. A ga na kanu, a ga na, yawa, tiru kita. Ken tiru a ɲin toxay tan. A ga na bogu wuronde, a ga na kanu. A ga na, awa, buttunkutu be kita. Ken buttunkutu a ɲinay tan. Wal iyadhu billah. Ken na faren sunnan soxe, ken jahiliya, ken jahili gankaxu ni. Naam. Karagandi xadi, i na ti fofo su nta bakka yaxare ke haten noxondi. A wi kompe di ba, a wi palandi ba, a wi kandi ba, a wa sellanŋa ba, i ti noxu su nta xawa bakka haten noxondi. Ke ɲani yogonu i gi hana mana xo silo tep. Ha? La ilaha illallah. Hibane, a ga na ɲi sella ŋa na ɲi, ma ken xa wandi gun naxa, noxu su nta xa bakka hate ke noxon. Yo xa yi me bane wi kompendi, a wi salondi, a di re ɲugu ɲana no, a di dumi haraminu ɲana no. A kitin xannu la bakka sella. Hara yimme ɲimme ra wa bakka sella, a tan xannu la wa bakka sella. Tora su nta ken noxondi. Saka da di re ɲaxarun bane a ga na i noxo. Yo ke ɲani, nanti yaxare ŋa na ɲi hurjanŋa, konta bakka haten noxondi feren. Ay. An da i banŋe ŋa rawa i lan xannan saxundi. Rawa i tikkan saxundi. Manke, ma ke te tele yanqe. Ha? Parce que noxu yogonu, huruja ɲiramu ku i na ɲana mani me, i na ɲana fillo ay. A ga na yanqini, a yanqini huruja ɲiramu ku wa di. An na duguta, a ni bagandi, a na hokka wanto lot. Harsa ma, gema kisi harsa ba? A nta kisini. Alaykum salam. Naam, ke ɲani, i na xosati xadi, a nta, a do soro nta yigini, a do sere nta yigini, a bane kota ɲigini. Limada i ga da ken ko, parce que a nta bakka sella. A do soro ŋa na yigini, kota i mambugu, sella ŋa na daga yige. Xa i na dura ɲigande ɲa wutu. Yogonu kun xusana wuruna ya, fere na ɲa xo turinte ɲa gani. Xo sere be shetane ɲa gani. Ken jahili gankaxu ɲa. Ken jahili gankaxu ɲa. Naam. Ke yani, folomanu be no ga di kita, i ga na i hurujante londini hurujanŋa. I ga na ɲa bagandini xadi, i ga dimmu be timmi no ŋa ni. Dimmu. Mo ta tin dimmu ɲa. I na dimmu ɲa timmi. Xa kara wa dabari. I na dimmu ke wara. A ga xo maɲo ŋa na ɲi roni kinan kandi, i ga dimmu be timmi wurondi. Ken kabante ɲa ni. I ga dimmu ke be timmi kunda kabante ɲa ni. I na xuralle mello, jillo, lofon noxo ŋa, wate ɲa gani ma, barago ani ma siwa gani ba. I na xuralle me mbihinda kammay, i na solle ɲa i ga timmi, timmi, timmi. Ke ŋa na keti tanni, aha, gelli maɲo a gani i na ti i da kara, i na xaru yen bagandi, awa, i da kara maɲo ŋa. Gelli huriyante ɲa gani i ga da ken timmi tan, a sun, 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 a tu nanti, kari bogu hurjan. I na dabarni kambire, ɲaxa mahalle. Ha? Ɲaxa mahalle. Yo ke kundu, ke ma tabati faren sunnan sallallahu alayhi wasallam. Naam. Thani fillandi, i ga da tohunu kube, o ga da tohunu kube no xibarango, be ga tohunu korni na tan noxondi. Be ga tohunu ku bagandi na tandi. An ga da ga na yi baka hurja ke, i telle siga ya keta, i na tohu, i na ay tikka ŋa sa, i na doro ken bagandi, i na ira men ŋa sa, la hawla wala quwwata illa billah. I na tohunun bagandi a tan noxondi. Sere be ga na tohunun bagandi a tandi, ken kama ɲa ni, ha? Ken kama ɲa ni wutu. Ke kama ɲa ni wutu. La ilaha illallah. Xa an ta mo ko nanti da hurja ɲiram kutu. Ha? A wa ɲini noxo yogo i wutu, ka towunu ku, i wa kun ŋutu. Ti sere be ga ra toxunu maga na tandi, ken ɲa ni wutu. Toxunu kun da toxono, i di dagana. Ken ni bid'a ɲa, ken ni lada ɲa, lada bure. Sikkande ŋa ni ke be i hurjante ŋa na i bakka i ga batarampinu be ndabarni, i na daga ke be ga fati de, ke be kina ga fati. I do ke ɲa ntele hurjante ke ta, i na daga wuron noxon ni, i na daga xaburanu ŋa, ti watelle hure ke kuɲi. Ti watelle huren kuɲi. Ha? Halle ke me, na daga huren kuɲi. I na daga an da wadi ga ti nti yawa yaxaren kanna, yaxaren kanna de. Tingiranu yogonu yaxaren nta kanna. Ayen sagon ta yugo. Wuron noxon di 11 midi mexen bane. I yogonu mexen cikko. I do yaxare ke na giri. I na bora kambira ke yimme noxon di de. I na ti seren ta baka sellanga ke ŋuroti. Kambira noxo i na bora hari bane suntay, hari bane suntay. Hari hetalante. I da na telonŋo, i na gallen killen boxo, i na daga ma hurun gallun ŋa, a durun binne. I na daga si xaburan ŋa, konkon, i nda yirno a ti na konkon. Ha? Hurun gallun ŋa. La ilaha illallah. Yaxar nduru. Ha? I nda kiɲe no ŋa ni, i na yugo ke xiritanu sikki. Ti a wari bogan ŋa. A bogu wurjan ŋa. Kaccen kuti xa naxa. I ga batarandigamun konno no ŋa ni. Ummu. Alamu. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Ke ni golle ɲa bure, bure, bure ɲa. Fahisha, munkar, bid'a. Ha? I da na daga, i da na telonŋo, mi ga na ga wurun gallu ke i nan daga, ti kun ŋa daga na hure ke kun. An da fam, ke ɲa na wuro ɲa de, wurundi. Ile ŋa na karna na ɲi, a bogu kita, a pare. Na xatandi ga na ke be ya, ga na i baka hurjan ŋa, i ga finu be ndabarni, yo ke ɲa na o da ke ɲa ko, i ga daga na xabura ke zura, i na hure ke gangu tanu sikki. I ti a ga na i baka xadi karagandi, i do seren ta gemme killen di. Ma ke ɲa yi? Zainab, i do seren ta gemme killen di. Mani xa ni ga ra ken ko? I ti i do be nda gemme killen di, a ɲa na kamo. I tan kalla. Ke ga na seren karni. I do fayano yogonu gemme killen di. Ha? Makka fayano. Tiga fayano, i di na gemme killen di. Ken ta sere su karni. I do soro wa gemme me a na i kun ɲimmenu, kun kilu ɲimmen da nanti. O kuma, honu watu pay nanti hurjante ɲa n bakallen, xay baka. Tella ŋa, i di ga me walla i di na me wala i kun, ken ti kun paju ke bayini. Naam. Ho wa no ŋa ni, awa, hari ŋa ma ko record ko, o ga na duguta xanin simane na kono xatanga. Naam. Sasa, na i ti an do sere, i ti hurjante ŋa na baka, i ga ti na sulli kompen noxon di. Limine xirsi a sullo. Xa hari ke ŋa yogonu sikiri palantere ŋa i ga gugandi. I ti lampa ɲa ni maxa yi, lampa lemme ɲa ni maxa yi. Est-ce que i gu ɲa ko ni mani kendi? Lampa ga nti maxa. Mina lampa ŋuntu wa. Kurantano lampa xasun xulle heti. Ha? Ma haranda xasun xulle ŋa na manna pataji lampa ŋa, i benu ga ken dabari. Yo wonu sikki ay gi gugana. Ille ŋa na kara na mo i ga konno. I ga da ware i ga ɲa ti ke bakay. I ga da ware i ga ɲa to wuru ga tan. I ga da ware i da i ga ɲirini. I ga da ware a kitte ŋa ke bane da, a kitte ŋa ke bane kitte ni. I da ware. I de wari me ma wari. Ho ɲaŋe ya ba. Xa ke wote ken pa inden para mutane parce que i da duru mbinda ɲa bakati. La ilaha illallah. Tumonde ŋa ni ke be i ga na hurjanten bagandini, ken ni ya, hurjanten ŋa na ɲi hurjan ŋa, wa alaikum salam wa rahmatullah. Yo ku karagi, wala ku karagi kita, a ga na i rono, fi buru karagi gi debarni, a ga na i baka fi buru karagi. Ka keta, a ga na hurja ke yimme noxo ke di, a do seren ta yigana bana, a ga to da ken ko. Yo xa yigandin xibare yogo wono ŋa ni. I ga ti nti hure ɲigande. Hure mbase. Ke be ga fati, a na yiganden taxundi, hure ke dan. Gelli yaxaru hilli ya ga ni, ma yaxaru sikki ya ga ni, ma yaxaru naxate ya ga ni. I na yiganden ta, i ta rina higa wurundi. I ta rina yigande ke yiga. Xara wari yogono de mi kantan karna soronga kebe. Kundan ken ga musiri. I na yigande ke a da ta ga ɲi birene a ga hube munda siri siri. Gella galla a xa ɲa munda. Xa wala a xanta. I na mani ɲaana, i na ɲecce ke a da barna do manni. I yogonu maro, a ro xati ke, na ɲa xo buɲa moxo. Na kat, a na ma katu, na ɲa buɲa moxo, na buɲa baga. A xanante ɲani, xa i na na xanen boto, i na xati lati. Ken ɲa fella a xa ŋa ba. Gella ga ken ɲa munda biranta xo ni na ken ɲa da barna ta. Awa, gella ga na ɲa ga cebu ɲa munda. Gella ga na ga salati ɲa munda. Ma ga hube mulla ke da i na ken dabari, i na ro bolindi, wuturo ŋa na salli, i na daga taxundi dingira yogoy. Yogonu daggalin kamma, yogonu i na toxo soron kompendi, yogonu i na duran tornte ɲa sigindini, ka ke noxoni solle, i na sigindi xo tornte, xawa tornte, na sigindi, na bettu ku sikki ga yi, xo tiga way solle, yogonu, xo solle, bettu sikki ga yi. I na boli ke taxundi ken kamma. I lenŋa na karne, i na ta da suyiga. He, hari bana ma toxati. I na tema ho toxati. Ha? I na ta Allah, alinga da koy. A biran taxundi a ɲa munda ke. La xa, a ɲa munda. La ilaha illallah. Mani nunda ke yiga nongan. Est-ce que hure kalli ken ɲiga? Shaytanun peti ba, yogonu soroɲa lina yiga. Yogonu xana ken bane wurjante ŋa na wurjanga. I ɲini sun kana ta adamani soro lenki. A gana, i gana yigandi taxura ketu i tella attaquer. I na walla de, wuro ŋa na ro bane xana daga non pa i na wa i na mundi ɲankandi i na sampa. Mi gari ki tuntara. I na mundi cagi moxo i na daga tay. Dullinde. Ha? Naam. Yigande ke be i ga dabarini. Hono na, ko yigande bana moxo be, a ga ni birene yigande be ga linga dasi. Tana ken dabari, matu ma bito sikki yani ba. Xa kotanun ku ɲaana i de. Gella ga na yaxaru yilli sikki a ga maxa, ken da dabari, ken da dabari, ken da dabari. Ke da be xallen ga, i ga ma honi boli ke di kotan be. I ti na, a do ke yaxaru naxan dingen ni siri. I ga ni birene. Xa i ga na honi boli ni kotan be. I ti na ke gondum bure, ke da toro a duna di. I na xusara ken tuhuma. La ilaha illallah. Dalle ŋa ku su ya, xa a xingara muru maxa moxo moxo buruku, o ni ko, Allah ga na tatana koy, moxo ga sigi bane su kamma di dalile ŋa, a ro kebe ga na sunna ŋa, hurujanten xibaaren di. Naam. Ke yani, hola gare be ga no ken ni, i ga ti ni, i ga na i rono hurjanga ko tambe ɲerundi ŋa, ken ni i su na ŋuyi, i xirisen banŋe ŋa, kompo bane. Gella ga na i yaxare, i go ke yaxaru sikki naxate ya ga na maxa. Ma hillo a ga na maxa. I ga na i rono kota ma, hurjan kota ma, ken ŋoro di su wini, xirisen kompe ɲa di. Yaxaru, teyne, kapalema ku, kompe ɲa noxon di, xirse. Xo yaxarin panan kompe, i wini no ɲa. Sere su nta kappe. Ha? Sere su nta kappe. Yo i da ken ni bida ɲa. Wuru ku sikki. Wuru hana, i na wino. Wuru hillandi, i na wino. Sikkandi, i na wino. Ken bire ho na ri, da, i duran kompe ŋutu. La ilaha illallah. Koron kan walla on ɲilliro halle. I nan kawanta i na ku kiɲandi kidigame. Ma ku kawandu. O na durusun dabar, o ni kiɲandi soro be no ga ke dabarni. Kay hono wadi intatu. Sere ga sare ke a noxon, est-ce que ke ŋa mun, ke ŋa simana nanti ke ni hoy bire? Anta simana. Ka hetaji kawande ɲe da'wa. Mongira onda gi sagata. O ni, o na da'wan cank. As-salafiyya. O na sunnan ko ni dangan. Tawhid. Parce que yaxaren gabe, gabe wadi, yaxaren gabe, gabe ɲaana na i ma hinun pam. Hono wadi laha hamunu, i ga na hamu wa bakkadi, xa ho, inta kawandana kiti. Kawando benu ga koni ni inta diga munu ku kam. Xa hono an na konna i toro ŋa di nan ka. Ken kay ni na mani ɲaana. Anta ho ɲaana ŋa bangandi. Ha, o sikira, o gemu sawaba, ken giri Allah. Allah gando gemu sawaba, o gemu xata, ken giri, o do shaytana, Allah gando kisi. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.